күндү крашлер бит сахаставата сохтен бири бит сагаланнар бу кемге мени яха бир таланнак бу маннык тилде ген сымнага сонюрдере оңорор Ангелина Лебедеваны көтө билгендер яга Ангелина нан бу хасердан тадайнан келде же олу сурак септенен келде сахаставата сохтен бириге уллары эми күндү доктор бучуга сыдар улуска бетер Bu çuga serkenge bar bu lahatna, talanna habib bu lahatna, bihiye hami bu Angelina kurdun billerin. Je bihiye bugün bu tilde den sınnağı son yurtuğunan kepsi tiyahpit, qayda xoğun oğulların, qayda xtigilleri neyin bardın bihiye xan Angelina sihli kepsi yağa. Tilde den on yur Norvegiye xudu oğun yuga. Тони Финангерден, ага, бу художник кайбыт эбит, 1999 жылга ол кемтен лакини бу оголор сүрөктөрүн сүйгөн бу же токтек кыны билем символ да, агасас ага бу догоро бу мандык сыпнага сонюр болор эбит же. Ангелина үтөө күнүнөн кимдер айтышылы. Ага. Ангелина бен тускунун кылгастык сехергери. Бен буланы намтан хыджабын, намга төрөбүтүм. Эс алах пон деген үйөн алаттар. Келгеним балагына тоқа сақа транснефти газ көлөлөр. Тоқана. Ахамыты бу бен оңур деген сагалабы кини. Кайда сагаламыдай? Тоқтан дептер биткини ен. Бистан эти тоқ бар булады. Ейим, Мы любим интересен тох парди, тогда же не тох сайт, тогда же он он тон кирора тем нарха. На хай чего я не убдаре тигал тлер, мы любим омукур гитара один, оно умсирам мы хаян карбитем, а паро баро балан карбитем, оно хами бастака не убдаре мы те иди на рожка, молодлар, он на куто ях влади. Ska blin korjok byt, han bastaka on yurdarin eti iji neroshkalari ogun bitevici. Antan aja bu сахалары ген булырыңдан халабдым һә. Ондан тогы чолан буен сымнагас 10 юлдар эталды. Атын кайыскан талбакаган. Ты бем багам буллага ди. Ти тохтаттан керем мен иди керенем сырам мен агырыктын хабар эттин. Тигехтин аны тиген бара-барам бара нахасы билейбдим. Анна катык хаям керемден ханабдым. Onda bu vıkrayı katı, neden hem bir ambıstan tohtan ere bu hiyettiren taksar bulluğa de, o nür. Katı kapsen de. Materialı bulluğana min lyon tuttabın her. Çizdi lyon, çizdi brehen lyon. Натуральный. Же байманы тәбилелем жаннар билеген мода де таңастарга гинде, аны аңюрдарга мен тыттабын хәр. Уны ого аңюругар дагыны бу жигнях материал болар шуй булган. Же натуральный. Леон әбетер бу то холопак хәр. Холопка биткан. Антан булана выкройка бар. Бу манны тогына. Тохате. Тохтен аттандар дейбу. Переплетный тоха. Кытанах материал был. Кытанах материал. Бұдан дұға кумағын қайты қана мәнік кумаланар, оны мәнік кірігді қаян қалатшы. Әлейін қалыр. Әлейін бұл мәнігінан әр тұттауын, оны мәнік бүкірекен түйірәбге дағыны удобнай. Оны бүкірекен түйірәбет, тұқанымытын үкке қос тұтауын, үрігіду бұтығар. Мен әбетер бұл бұрыстығы қырандағынан тұттатшымын сәр, сәрдік материалларға. Антын қараңаға бұрыстығы ручканан әбетер бұл маңдық специалный тоқ бар маркер таңыз кені. Рухидда таңын, рухиддан бұранған ұнан құттықына ағын қалар. Ағынан тұттауын, бұл крайкалар бұл маңдық болалыр, күрдіқ бұна. Бұл иңнен англискай бұл афканын тұтарттан бері әнде? Тұтарттан барамын, мұны крейкалы өбі. Очығына аңбыстан бұл крейкатын ұңырон барауынын ән масынанын үрден ұлағын бұла де? Аға, масынканан сөлдебі. Бұл үлілері нәпремьер әр сөлді. Бұл қырқи қаяғас қалдары бұн әр, мұны терер бір. Оны біле хиджетін ұғар бар әр. Бұл мұны күні бұд. Мұнтын бартын қолба отақ бұтына, ұжы бұл мұны шөбай тұрақтаққа.
основа да. Он нюр бетин вон бетин да. Он на бумаг на кая стывит, а мед ярет битигер, он на хиджа тугунуга кулах бите. Синтифон, да? Синтифон был рду, а тын материал был он хэкту. Был синтифон. А ся тын халафайбер, индиан материалар байлар. А тын любой тут тоқа хабжан. Бұл гипоаллергенный, тоқта үйен күйір мәнім өністі бат, ол ең оғу хам хептақ тіғанды өнер. Оны сүйді қаны мәнді қаян қалбат, қомочы кейін болан қалбат. Истеряны ең машина сүйі қа. Сүйдір еқі сөпті, ойындар кеттер ең болады. Кеттер, ха. Оны мамалар өйтатшылар сүйі қа, хенді оғы мінген. Абычны мәнді деликатына ең тоқа үйді қаны нормалай. Сөп. Одын бәр қағаңғыттан қағылабы күні бұл истенерген? Истенері... Жігіне мамам қырадақ біттен истенер болады. Кені истенерін көрер әтім, наға интерьергер әтім. Онтан болағына бүйдді тұқыл бұта. Жұмнал бұта әр. Хамын бастықы творчестваға хамын бастықы қолануым деп күрдіқ бұ. Түй! Бұқа саскар? Бу адаға дәріптін кәрдіғы начальный класс қаджамын ғар. Оғынна ға астына-астына оғыр бұту. Оғырын ғыдар өткенде? Оғыр ғаджамын. Антын бұлағына бітер біппін кәнеттен ұжы мұны құлақан қарттыңқалары еген қайыр болбыта. Олар болбыта. Оны мен алық мамауын ердерін қайыр ұшывайды, ұшывайды қайыр дейм ғар. Антын студенті ең барар бар ұжы тұқая бұдым. Әтігінен әртінен жәргірің бар бұдым. Әнді бұлағына түгі ұғыттыр әтін білі. Тос кергелдер бәлірді. Олымның ұнаға үмсігір әрдім. Әнді мастер-класқа қаджаммын әнді тос кергелге мастер-класқа тарға ұғыр бұдым. Әнді өзі әмінің ұғыларғы, елін кепі әрін түгі ұғыр бұдым. Әтілігір әтім әме, әнді үтіліктері ұғыр ғаджы бұты, әмілі ұғыр ұлақ, ұшывайдан ұтарғалары, әме үлінке бігер, ұғыр ұнан ұғыр бұты. Антон ұжы бұ тұлақпан. Өнердар бұн ұжы үйіс ұғы бар декерек ғаджамын қаябдым. Жәргір бұты. Бастан бұлағына, екінші оны асылда қабылады. Бастық өнердар бұн деген бірімін ұжы пока хинен хадяна бута мен жо огон тере битте ого кыр жок мен нада бол бута антан бул булларын бир сахан тол бутка амети гапм бар бутам аны ул сахалар бин деген сахалар бутам онда дейин үс ул олох бун дедиңди ул олох ки бу манды хинби холор мен бар кыз олох ки жерптин менен хөптө акурдук те ата ан характер мен ати ханылда бала ха ата мен кыз алам хокта болдар тегехім бары бұна. Бұл платия ең тегемін. Қызығым оқ бұл. Оны теген әтілі бұл. Ол тарға тұғы. Мұнық тұғы ме бар. Қызғар ол баққа мұнық ол тарға мелілер. Станна, коптала, ол бұла де. Олынығы ме жаннар әтіліғалылар. Олар ме ме оңяныларлар ең мұнық жа бәрі. Атта оламшы аңырын әбілерім мұнық аңырына. Ондан білейін, оңю әгелгеті де әлбәқ, күлкілер аға да әлбәқ. Ән сынағар бұл оғаға мұнық аңырдамнағына кені оғаға түгі берей? Түм мұнық аңыр сәмен қаламная тұқ бұлады. Оға табарыға күптік болар бұлады. Оға табарыға кені-кенелен аңыр, кені-кенелен үлесті түгі мұнық қайыр егенде. Иджет үйен десе? Иджет үйен хөп, ағатар, көрер, оғатын күрдік қайыр хөп. Оны түгі айын сайдар мәнік түпі кеқен бі? Идер? Аға, идер ең түгі. Қарайыр, көрер, оғынге. Кәпсетер ең түгі қайыр. Ән бұл құлыбыра бен бастықы мұхыққын ұра әттаған де. Кене мен бұл оңырын үйетін сағын тұқарыдағын әйтші әжен сөп болады, кене әлжамма деген болады. Оның бұл оңырдары тағынан ән бұл мәнік күрі кергелері мен ұрыр өткенде? Бұл тұлақтен. Оғы құғығар мұнық декор ең қайындар дейі білінген наға мода. Оғының инстаграмын көрдіңі жау әді кергеппіт болашылар дейі. Білінген бірді натуральный тұлақ барды. Натуральный
мода болла ди. Бу теледе ген особенно хайылдарга. Муну эбхтеле мен калам бара. Мен гирлянда курдук чөбө айтмын ян берлер сага. Анын чөбө айтып кестер. Аны саманна тох бар. Кыроголорго мен эгер тох угатчы. Биле погремушка. Это эгер чик чик чөбө. Уни эгер биле мен илидин мен чигер. Оно как это экономия детской комнаты, где? Блин, был макраме, который мы не жертвы на ревикине. Ага, макраме на ревикин. Бай ревикин. Люлька байбитка, мин по инстаграм, как бы тем. Ага, ты хер был, ты хер ко мне байбитка найти. Люлька на да. А то люлька на хамай, то один, я рахана ден были. Основа та, основа та, баган шлифовкалан, хаястан, нотлан, и винхе. Антен же чепчеки мы натухан орарка, байерка. А то мы на чё бай, адапты, мы на кихи синьянар, макрамена. А то день тохи делякни Ангелина. Мен была она нам тут колледже верим тем, была рим бутер бутем, и девня была она то. Начальный класс читала. Хим чуга себити беяат кукажерген. Антон околубра бу корачи бите ипит кукалный театр агастех бутен баре боллах бутна эн тиген бире концепто дивитер. Кукалный театр тигех бен хеп. Ага, бу мандак онюр дарнанда или мандак. Кукалный театр трига аналах бире илига кетер. Ага, антра орок бен хеп. Он из корачи. Инстаграмар, ага, сори, охотен хеп. Ага, инстаграма бу алра иллантурар. Кемиттен кемир коронгут хеги киренгит Ангелина улетин айер улетин тухнан сихили биси ахатен сеп кини хасуру йохотан сеп олус кежик бу хака херигар хочетани батах корин болар булади ага яхт лагана болу мане кистенер жандар кукла мурар жандар кукла алар жандар ага яхтар антан эн хантан юре миккини бейе мен булана бем истенер буламди урокаттан истенер бене билебим бем антан Ботого. Сахалы бир мастерга чөбай насан хаблан наха кабытым. Мм. Аны чөбай сахал мен огрохун барам дем мен. Ипитем. Атоктен огрон баран атылы кахын дөлен ипитем. Кине аха, конечно, можно ден айпта хаблайт. Антан атлахан барам мен бу выкрекатын атластам де. Мм. Ан атлахан барам мен. Агыл бито. Антан бу олень он эти кобах. Вот у основа та была где, сначала основа одна, просто картикулар там мы, бу то кулгах трен, мостарен, улар там мы, меня то тахат бдем, картикулар улар там. А че иде? А то хлопра хиндир бу онюр хакаста тахтерна билигин эдери йеллер, обсенен йеллер оголон хардска нахат йхреллер, онна бу онюдарин кутта туспа истилен дагны төрехтерин хепчи билген инстаграм исемин неге көрдөк кой бу арас постановочный дагны хартскалар баллар ото бу таңга неген бир таңстах болор да кастадыктарына ага пока бу бир таңстаха билген булганы же туспа таңас хаярыңдан дополнительный ден атлахтарын сеп любой мындык то стан бар платье оно бу ихетти табар бач хеп оно шарфик Okay, то хтанга жолунда шарфик так токторо албадым. Алейнер албадым. Уны байыра викинге. Эти байыга кырдык хаятчы мына. Жебирин буна бихиту кадырды мастер-класска. Ага, грин кадыры. Хайдах илинен бу хаягын көстүбөт кана тегерге кадырын хат. Бу мана бихиту менке бихиттахты онна аккуратный боларын курдук. Костюмы, костюмы, джива, там курду. Легенда Ангелина, Михаки, Стелегин, Кандриога. Чере. Бой иня, лякса была. Вот иня, хайда, парба, себе. Любой иня, ха. Обычно тигеринья, не? Он на сап. И кихос, сап. Он на вот имит путин, эльбехос, тахаях. Эльбехос, тахаях. А что он на обычно хаян халача? Тахан калача. Ага. Халан хоус полухтахти. Начало будем бегать было, бо идтер тох киллера бер была она тогнан тут там бо, а гуч ней суши палката, хе, она бо тогун тоха тогун. Тебетин. Тебетин. А чё она меня иняла куда была она такая, а чё она киллера бер меня кайер тутар,
Ана идем на кле. Антон мен хаяб тахана мен хаяб бу син типа нугар бутугар эбехат бихене бу маспыт инелах курду колуктага бит. Ана мен аган окабыз. Кас бидди илитигер атар бартыр килдирет. Ата бу иллере тоспа она бу тела та барта бирдаде. Мне кого ты вы? Она тебе бит. Тебе бетер была она. Бигарачи бит гитар бу мастер-класс берет до бу сахалгам сыр бутым ратта дебит. Оннан гелинен хаталан нахтен бәдінімі жетін тебді бит. Мастер-класс Высахалға хаябаппын, тоғдерге мен бұл авторскай туғын ботақ бұлады. Атын мастер өлеті, ол меға инстаграмы құриярын, ол мастер туғын инстаграм страницетін берекпін әп, кенеттен ұрлағын қайықтын әп бұлады. Инстаграмын білген режиссердер бұл тағарықтыра, сейлі көріңіт, сеттіреңіт, көріңіт, әңгеленаға құриярын. Бұл маңық келдерді Ой, мен бұл оңыры борты күні әспәті дебе? Бұл бөтінен келдер әуінді бөтінен ду? Бөтін, бұл манан келдер. Бұл манан да. Бұл түмік бүн, манан көсті ұқтақты. Бұл маннық тағарды бұл, ұрығына ұрттатына. Так. Келдер дебет. Әп, антын. Бо бир аттугар. Аха. Бо икки токтакчы. Аха, икки кайсылак. Аха. Мен ал аннар аттугар мен угабыт, эгеленен онна мендик тарабыт. Бу оңур тигер бете тоонун угуйери эйеха эйген ангелина. Тоонун угуйери угуйери эйген. Оңур тигер. Хадак ута. Утан эн колбра ейи ха. Тан оголорко таяқ бар экен. Ха? Ара оқоттан оголорго тугара хаян деген. Атан тугум барта тоқ оголорго деген булады. Оголгар, ого нюра. Ого таңа ха. Атан мен олиген ого тугун талбытым де. Ха? Ана оғар айтам. Эники планын тугуй? Инникетен тугу бланыгыны ясе, хин бир бу маны кенияқын. Хайықын бағара бұллағым де. Пока мұнық әлбіғ біремем хоқ, хоро-хоро олар бұллағым де. Олеген бұллағына, пока бұтаннық дегеймін. Аны, конечно, хайықын бағара бұн. Арытча, ұладық бұнын бағара бұн. Мастер-класс берағым туден қастағыны кейіп бітте. Мен бағар мастер-класс берекқынайым хүптағым болу. Оттан пока мастер-класс хаябатын болу, ха? Бар келен неген хаяқпын хаят болу. Хәп көтеген хәбін дұғы оқты? Аха, сәп. Бұл тағыста дей беретіктен, аны ол жы аттығар мұны ұғабыд. Кестелен шоф дейін болар бұл ғабыд, да? Кестелен, кестелен шоф болар. Ота білек кейінелерге ең көрдіққа бұлыргы бұру тұрғыттан дәкәр біт болуын хәп, бұл келді тәхінші 999 сылақтын дебіттер интернет істемегер, онтан бұл білі ұру тұңыр суық кәмегер, кеңік тарғана легіне әген оңыралары болу дейін бір елер оқылары бар. Сәп. Табылар да. Күрәтші бұл тәйіппіт, бияға. Ангелина, оғы таңағын бұл сакасқа тиген сөп тоғы сайдақ оға кенін де біттір. Аха, тигебін, сакасқа тигебін. Білін пака платилар тиге әджамын, ха? Аха. Антон әсі тұқтара қайар әджамынық. Күлгақтақ, чепчікті бағылы деген бағын. Онықтара ғыр әджамын. Онына мұнық бұлысқа жөбай мұнық варатниктақ бұлысқа Антон сайын деке бұллағына қаладайдар дегеқін барың. Бұланың кейін әбітте. Ордың таңыз тегерген хәбілігінді, әбітір оңыр тегерген хәбілігінді. Антон мұнық, нар берігін қаны мұнық қаян қалан, қақ болан қалан, олген бейтті мұнық оларда әдзің қайын. Оңыр теге бейін, Антон таңыз теге бейін, Антон туғар тілейдіппін теге бейін, Thank you.
Kal bulan kalbak kende. Kal kalbak. Сөп, сахал, ордук сахал тигиллерду түргенник эбедер бу табачанду эбедер ковахту. Каята түргенник? Ковах. Оны тэхэр тигяны бир кукланы? Бир кукланы бреме бар булганы бир күннен бүтерган хэр түнне. Антан бремен хок булганы, мин булганы ого инкара булганды. Агар бүй нафас тупын дия хом ебен өлемет бэх. Жевлете түбеге. Жевлете бэх олеген. Минимум 2-3 gün ağıram he, biri. Bu tanga hani medikar buldum di. Antan ha mı tur genlik tigiller kovak. Kovak da. Kovak bolar da. Bu asnovatan tigen barangın bu vışıp kalıgında, ya biter edetten vışıp kalıgında. Ha, asnovatan tigen barangın. Basta munnutun mannuk bu markerin anı ruhdu bu. Anı vışıvaydı bu. Antan karakteren kayan barangın bu kartık тардан берем. Мана тартаран. Ачаны мен чөйбай симпатичный була. Се материалын эсе түгүл хатылы до кантанлары жаныйып бүттер. Материалы булган заказдан алабын. Москвадан, Питердан бир ар маңын батак. Хорох маңына ок болган калачы. Ал ген атнатын маңынаттан көрөм мен кайымын. Заказтагында. Ото хулу бара ого кене хин бир биле аллергия ны им булуктах булажы. Материал кеде. Синтепоны мебетте. Ну мен гипоаллерген не. Ну такай бит натуральный болар булады. Лён. Натуральный лён болар бит. Синтепоны ме бу гипоаллерген не ого аллергия лабатын ден. Эмин бартта жиңнях болар булмады. Уну эн кантан хулура билбекини бу натуральный жоннор албыныктарында септен эми көрөтчү битеп бит. Атын то аты атылып жоннорго тоо бар болар булмады. Сертификатта ай болар ди. Сертификаттарын көрдүгүн булмады. Аны көрдүк хаен. Бу тоо камя материалга мега жакын булмады. Банок семестер бала бу семес, например, хлопок лён ден, хэ, бумагана. Антан бу туга. Кайда карарагыны холор бу жиңнях материал боларын болбады, жиңнях лён боларын болбады. Көрөнгө. Ага, бу будан то хогос. Жоска хогос, хэ? Бу тохтар за. Хамнагаста. Сеп. Жека бу мен бу тиген бидерлип, аны хада түмүктүбүн иманы. Аны билин хайдах түмүктүрдө кадырым, хэ? Түмүгө көстүбөт кына. Ну, бидерди бит. Аны манна карадык. Таарабыт. Автотобот жылы. Аны манна эккете ырия бит, хэ? Ырия мбрамат. Такай бутан та. Ачо көстүбөт болар да? Мен кетерем. Тагартыбы. Аны мына эгер. Оган барамат, тан таран барамат. Бирен хепче. Ача мына салбыры ине деп атыр. А, теба, же бит кистелеңе билди бит бүгүнгү бериттен. Начай. Мен бит холобора көтүлөндө халын хеп булаже. Анылан ие илан тиген берен сөп. Масына тон хим бир сиге кахан багар көтүлөн сөп булаже. Олорын тохарстан инче хартакка бу курдук оңюрдары хи уят сахан тохары манны оңюрдар халыктара. Сеп Ангелина яха мактал бу калеңин бен бу аяр жоңурун тохунан кеп сабиккер. Эсе дагыны элбек кукла хакаска кире турдун, арас кыллар бартесе такка турдунлар, элби турдунлар, она жоллох огосас бу эн оңюдарын жоллох огосас мектебе болдун элбек огону жоллоотун ген баран турамын бүгүнү бериге кыттылыктар мактал болдун оннатан эникитин эйеха эме ситихилери багарабын мактанам сеп көрүккө бу манык эсе булачылах бу кобах кенеди Күндүк райчылар бир биги берибит манан түмүктенер эги бу Ангелина курдукталарына Хабибулла хатна биги ханык бар мондуктан эги бу кора теркине ага мондуктан билле хатын сеп инстаграмда көр сөрүйө кодун сеп же эги кайсы тилер барабыт этенге сылжың ылжыман бир сек кадери